joy kathar Karbi khai phan nang ki Abirta banglo pusi KSA mai phu Thomson rongpi karbok pon. PDP Primary Health Center long Arnisia Permanent Special Health Camp ke Badupon. KSA Tumapan Jai Kathar Kidnapper Association Pomen Ki Iraputhak KSA Tumpen Jai Katharapan Amepi Mekakai. Duarbagori Press Club apitung pen dolamara jutang aklama long kepang thirasai kedeng pon. Pramsi notice Karbi life kilang arado anpan kardom pajiriklo. Nili Abirta than bang phi sami merlin indi katharpi. Tadi pini frame jam Abirta ang tonpen arjiponik tha. All Party Hills Leader Conference mate AP Chelsea mai phu joy kathar ke kargalisi Karbi khai phan nang ki Abirta banglo pusi KSA mai phu Thomson rongpi karbok pon. Priacheklo ni pai kretroxiar ni Adap por pai circuit rachite ma porpen Gandhi Park adung head Karbiang long difu rong sopia long KSA mai phu Thomson rongpi pen japonsi ari sang ho tum pen All Party Hills Conference mate AP Chelsea mai phu joy kathar ami phi ke kai pon. Ahok Karbi lo Charlie Asong mate Karbi Student Association lake Karbi khai ar moyar bung puke Karbi khai chot kalisi kapre ka khai tum sitame chini pame Karbi lo Charlie Asong amahang ke pathek lake Karbi khai ki sung thekti kapor ahut si mahang pathek si Karbi khai ki sung penang an pejok dun si pinyar ni Karbi khai long Karbi Student Association pulotangte munita tum manpeng chipi piklapen chinghon pik chenam Monta Nonapor All Party Hills Leader Conference mate AP Chelsea mai phu joy kathar kaninje Kidnapper Student Association pu Karbi lo Charlie Asong aphan ke pin rem lapen lo Charlie samar tum aphan manpeng ki pithek thidara joksi pin AP Chelsea mai phu joy kathars ami phi kainang koklo pusi KSA mai phu Thomson rongpi ningje pon Anpartai AP Chelsea mai phu joy kathar KSA phan chot kalisi Karbi khai phan dia chonghang veknangji puta ningje pon Pini nitum Karbilo Charlie song ayin pen jai kathar inut hexer reset abangpu inut IAS retired senior most IAS retired busi nitum alang fan manpeng bipon lo sita la so manpeng bang alang edeng thektheda son lo pini theklong bangke da Karbi Students Association podim Karbi khay fan amen kilari fan alang gabor ipen Kidnapper Students Association pu Karbi khay fan ki ir la bangke nitum Karbilo Charlie song hin pen tum chedon pon thekte la so posipini alang fan alang farman nitum alang mepi ke nitum pini bus stand dipu bus stand along nitum alang mepi nitum kaina ko pini nitum la nang nitum athengno nitum pudu nitum bangke Karbilo Charlie song fan kapin rem Karbilo lo Charlie song fan kapin rem aputhak ang le jai kathar dia chohang nangi pusi nitum pudu nitum alang dia chohang chot kali Karbi lo Charlie Asong Karbi podim kidnappers laso kaning je bangke CN nai posin Karbi lo Charlie Asong pen nitum pudun lo alang ke cipu bangke jai kathar alang ka cipu bangke netai nut KSA claim bang phu netai nut KSA claim bang phu mai phu ta silong long claim lo pose alang ka chithando sita pini theklong bangke laso song wek aphan alang ka chipin rem laso song wek phan alang boycott nei polang kipu an chot ta kalisi laso song we aphan se alang boycott nei polang kipu bangke Karbilo Charlie Asong pen pin rem lo kroidun thek la pen ke wang jar ni sa nitum kroi krep bangen tunge lage nitum al tuma thengno pen tum puduno pini tumanu tinda chinelo Karbilo Charlie Asong 1959 mahang thek pen Karbi khai pawir denang Karbi khai pasung krung nang Karbi khai bang pau jut kok nang poke nitum na hokta lason ke matha we pochi Karbi khai Karbi along ri kapching thur japan kai kes tame karjap along laso dim lang ke kham khe tum ana phan ke Karbilo Charlie Asong hin pen pang thegi pen pang thek pen itum alang letum phan itum adai anji pu bangen tum nal tum thengno pen puduno pini itum anutin da chinilo Karbi khai dotti ke KSA dopo KSA phan ke madu ta jonghele boycott jonghele pin rem basa Karbi khai rengtik Karbi khai dotti ke bangke Karbilo Charlie Asong ke doji pina posi lage Karbi khai asong lage lo lage Karbi khai Karbi along ria pharmacy ke do song pina posi lage madu individual madu ke thekere bang ba kilu der bang same ba event ke pangcham bang same Karbi khai phan
Karbi lo charle song phang kapin rem bang claim kledet nei busin tum nang tum thengno pen pung tung lo pen jai kathar kipu kidnappers bulong kache don tum ana kache don dun det nei busin tum nang tum thengno pen pudun lo sikewang journey same Karbi lo charle song pen Karbi khai long ri long pat hemprek jasmet pet hemprek la so ke mang lo main Karbi ang long Karbi lo charle song tum arjap thiblang kapen arjap thibji busin nang tum thengno pen pudun tung lo dan tula jaya kata apa kian chani tila jaya nang chai panen tula apor ke unsang tu ba ani hoksal la bangke nitum ke alang phan ke dia chohang ni ke nitum pulo nitum alang phan nitum lan insist kuri re alang dia hang ta chok hang he ta chok sidan tum hang ni busi pulo alang yung si Karbi akhai Karbi along ria farman alang nang claim pipe meji pulote alang nu thek binong re binong bang pulote alang kar la kaningje chok che delo bu chikubir pen alang Karbi akhai phan Karbi akhai phan dia chohang po busin tum ning the dolo jong si hang he dat pulote lake alang lo KSA phan nang chedan ri kesarte kesar odono lasing tum pung tung lo Staff reporter Govinti So report North Karbi Live. Tang tenula don thua Abirta arjoik tha. Duarbagori Press Club apitung pen dolamara jutang aklama long ke pang thirasai ke dengpong. Prejeklo nipai Kretroxi lakain kora truck Duarbagori constituency Dalamara police station ke parlo Dalamara jutang aklama long Duarbagori Press Club apitung atum ke pang thirasai ke klempon. Duarbagori Jonal Karbi Cultural Society atum pen chipatu responsi non angkeleji ingdeng thongke raisi ke pleng Prejeklo nipai inkoi raisi Arni pen ke chengpon je phan havar Karbi riso nimso ronga je phan alira cham pen ke talon je phan dode sang se pen sai ke klem bo mahut Pini Duarbagori Press Club abitung pen tame kepang thirasai cherabdun si RD pidon. Lesi havar Karbi riso nimso rongaji alira champion ketalon pamelong Japan khai thorom chipupe pin ra Karbi tangte Karbi pumathara khai jutang jupat ke chan Japan Duarbagori constituency ratame armu nang cheto dunra alira cham nang pidun tha pusi Duarbagori Press Club abitung atum pen tame tuning report. Labang so non dak di tungi media abitung tum sai de lo kasi katu wi labang so Duarbagori Press Club president le secretary labang so ki Japon tek labang so Karbi jutang labang so along ada kisap hapon matang te labang so along statement di tung kisap hapon statement ki pangkir statement president le secretary la pelada artu do tum pen khapon ateng sin tum claim pon lo la sinili hin pen labang so Karbi ang long arap han kithan je bang ke lahen lo jutang pulotang te labangke dhorom party puchipu pe pin pensi ilitum claim back nangje laki ajaga jaga la Karbi anglong angkang stame neki hindu le neki christian le neki amuk le en neki arlengi thele la system bang avida nai lasin ilitum ahin pen na pachini bang ke lasi jutang ke ningkan sipen isive ilitum jong si jutang chinghon he pulotang te akaprek akhai tingna chinghon dun thek thelo aposi ilitum party dhorom alam chipupi pensi labangso katu kari Akarbi tho inglong kido Akarbi stame labangso itum kachirap kachito stame itum akinang sot lasi itum yang si chirap itu te blanang te itum akhai lapen itum ajutang ke virdepo lasi song do an pustame lapen party do an pustame ilitum ke labangso jutang jubat along make dhorom party alam chipupi pensi ning isi pensi ilitum ke labangso jutang ke pachul pon vek nang po labang so kimisen asai kachi hili kado ka ve anstami to chidia siroi sri labang so tangka poisa pathe thera jutang reng nanggi pusi iltum kado ka ve Karbi stami matha pensi matha vek nangi pusi nili hen pen tuning rilo Kachiranga pen Robelson Rongpi report North Karbi Live. Tang tenula don thua Abirta arjoik tha. KSA Tumapan Jai Kathar Kidnapper Association Pomen Ki Iraputhak KSA Tumpen Jai Katharapan Amepi Mekakai. Ipai Kretroxi Project Law Silonijan Ahithia Long KSA Bogajan District Committee Ahin Penchapotru Piponsi KSA Tumapan Kidnapper Association Bu Jai Kathar Amen Ki Iraputhak Jai Kathar Apan Amepi Mekakai Pon.
Ahok penang ana Karbi arwada tumke Karbi lo Charlie asonga tumapan ke khaya moy arbung pusi hokpon lo tangte jai kathar lapen kursing ti mogotum KSA tumapan boycott nang ji lapen kidnapper association comment kier ke Karbi anglong along leader ke cho a otawe pusi Lamding road KSA Bokajan district committee tumahin pen lamthe arbok pon lapen nonamat jai kathar Karbi lo Charlie asonga tumapan dia cho hang serak re plotangte sodak pen chisong thuji pusi pharang kyang no nang pachini dun tung alam the bangke la puson hello je jai kathar alang tum labang solong KSA do atum phan kidnapper student association padang te KSA pan boycott pu labang solam the alang tum kaning je labang suk pa apata bangke chok je pik khangjang la se alang tum KSA phan padang te Karbi long arat phat map cho hang vek nei la pen dia cho hang vek nei alang tum la pu an kamatha ki blank play la pan kimatha ke chok je la ke Karbi long arat tami alang tum phan kupalo except ni laki lasi alang tum laki nona mat alang tum labang so dia bangke chuang vek nei posi nel tum pinin nang tum apheran ke athek no paisa mit nel tum tuding ri bade pachini lo josi nali tum man dia nang chuang ete pulo tang nali tum la puson tak chi song thulang ma josi la puson tak do thing madang di adap thim alang tum la puson Karbi lo charia song phan dia chuang ve madang de suri chuang ve pulo tang nel tum kiwang jilang ani tamin nel tum labang so akachi so mangke ington te nel tum apyong pa thiponong gi pusin nel tum pini nang tum batheng no zamin nel tum lamthe baklang pon lo tame alang li jai kathar tame nengje lo je case a phan pura nili tohara condemn lo nangkilang robertson se lang li mathalo nili tum lo charlie song pini ans tame ko anak ki sung ki boy pen ni tum ka chak nang alang li lai matha thema pusili tum lo charlie song pen jai kathar bani tum koisin se ras kang tung kidam tang ko ani lo charlie song pen muri tum ki thi ki jang phate ka che thap nang abang phuko ani ki to a phai si sab ni pin lo pini alang li al hired sub se det ma alang li al hayam mang ma himan me det ma lo ki charlie song ko ani kang ting kuk pen ka che song alang li pini al hay ma tha det ma la sri tum lo charlie song pen ke mentuni ma joka political ladak hetana ka che song le bang tamai ni tum lo charlie song ban ladak boycott jalam la ke un e la pen mane jong si boycott alam jong si nengje pute ni tum lo charlie song ban ni tum ta all car biang lo ni tum da ki thur nang ji a right do ni tum ta me thur ji ni tum mai che song ji lo charlie song ke ni tum kai ke same a phin chiru re lo charlie song ni tum dam bom ji ko machli to han ke boycott ma hala phan ke li tum ta reach vek ji la pen alang li phan abang ke li tum lo charlie song ban ke li tum ta condemn lo la pen ni li to phan lo charlie song phan iselang li tum ke do si pining 2023 ke alang li tum case a to phan lo charlie song ban ke alang li tum team pen ni li tum phan boycott dang ji palam ke la ke case a long ke cheng si apur ki mo lang no song si pini ang chaplang lo la si ni tum lo charlie song ban ke lang li tum phan pin rem lo Karbi anglong japro lang sopen Agustin Rongpa report Northeast Karbi Live tang tenula don thu Abirta arjoitha HDP Primary Health Center along Arnisia Permanent Special Health Camp Kibadupon. High crate truck lakhain ko raisi Borgan constituency ke Parlo HDP Primary Health Center se kalanga hemalong ake joypen se kalang Kibadupon. Ahok munit akaya longke se kachelang ke akenang sot. Sonsi tumi HDP Primary Health Center along Bokajan Primary Health Center mate BPHC atum chipatrapi pon si Arni si ake joypen se kalang pon. Labang so se kalang Dr. Amen lake Dr. Babu Singh Tokbi, Dr. Anand Kathar, Dr. PJ NDP, Dr. SK Das, Dr. Samujal Pratinat, Dr. Broniel L. Varte, Rebecca NDP, Pharmacy, Dr. Santi Singh, Lab. Adun tu asa tum ta charap chutodun. Lapen lapu 4 grade tum sitami charap dundu. Sonsi labang so special health camp mate swasthya seva abhiyan kang pupon lake Dr. Diuri Arideng Pensi ing pupon lo. Ing putera pike se kalangasai claim pontulo. Lapen labang so special health camp along se nangka chelang dun armur apai lake paroi sira phokebra truck so se armur nang chitong dunlo. Adun thulapu Dr. Diuri pen patient atuma phan kapachuni pon ke nanglitum kai ke ta a ok prana phan chematha ver nangji rakio hormu chochida nangji ki jun alang pasosi junangji lapen doctor along dam nangji sonsi patient satum doana phanta pachini taka lapen morning sita me labangso special health camp tabi pon thupo sonsi labangso swasthya seva abhiyan mate special health camp mesen pen pachun ponlo
Karbi Anglong Borjan Pen Amar Singh B report Northeast Karbi Live. Tang Deputy Prime Time Abirta Lapuan Sekang Toniklo Kadu Kavi Phanta Kurwang Thu Lapen Tomethakme.